C'est un bel événement, toujours une bonne ambiance. C'est la première fois que je vais à Natural Games. C'est un rassemblement qui est très familial. On prend vraiment beaucoup de plaisir à performer. La ville de Millau a toujours accueilli des événements internationaux en kayak, en escalade, parapente. Mais chacun faisait un peu son truc dans son coin jusqu'au jour où quelqu'un a eu la riche idée de tout mixer sur un seul et même événement qui est devenu les Natural Games. Ça a très vite pris du niveau pour déménager sur un plus grand site et devenir ce qui est aujourd'hui l'événement DNG. Eu penso que nós outros temos grandes atletas acá, de grandes lugares do mundo, assim na representação como Japão, Chile, Peru e Brasil também. E é incrível, o nível está muito grande, muito alto. Espero que vai ser uma grande competição e também o público é muito importante também para nós outros que faz a energia, para nós outros fazer os trucos mais loucos que existem no mundo. E isto é a melhor combinação que temos. Quand on est sur un spot comme celui-là, on en prend vraiment plein les yeux. Ce qu'on cherche, c'est avoir des sensations liées à l'environnement. Moi, quand je suis sur la ligne, je me sens un peu plus sensible. On est sur la plus belle ligne DNG. Pourtant, j'ai fait un record ici il y a 4 ans et je pense que je préfère celle-là. Je viens d'effectuer mon deuxième saut à l'élastique et je m'étais promis que j'en referais pas un parce que c'est quelque chose de très intense, c'est une grosse décision personnelle. Voilà, donc je suis très contente de l'avoir fait et là je vais passer une fin de journée extraordinaire. Je pense qu'il y a un lien entre les sports extrêmes et la musique. Quand je descends en ski ou en snow, j'aime bien mettre la musique en fait, parce que c'est un peu comme l'expression de ce que je suis en train de vivre en slalomant, tout ça, tu vois. Il y a plein de gens qui m'ont contacté en mode ouais, est-ce que je peux utiliser votre musique pour la mettre dans ma vidéo de skate? Une invitation au voyage, un truc d'évasion, un truc un peu de liberté, de machin. Du coup, ça m'étonne finalement pas tellement qu'elle soit utilisée dans ce cas-là. Je fais un interview dans un jacuzzi, ce que j'ai jamais fait, donc pour le coup, voilà, on est déjà sur un festival assez unique.